Las cosas que más me gustan de vivir entre la naturaleza es poderme descalzar y caminar sobre la tierra. Eh, Siento que tener una conexión con ella es muy buena para muchas cosas en la salud mental y física. Otra de las cosas que más me gusta es la falta de tráfico. Entonces siento que uno tiene menos estrés, menos contaminación auditiva y menos contaminación del humo. Me gusta también mucho la tranquilidad, la falta de ruido.